nongo kami ni bumung tamongka tam hinjak Jumia colony abo pararo khamani eba kami khaman koi bosor ongkhana agkhana man to prai 30-40 bosor ongjagen khnao amo ko hati bai e koromsara hati bai koi kilometer chol angkhana ma gai 6 kilometer ok khnauta angkai narok bubagrana hamjagai thangnayo chini Fortier koromsara nemle Paul Dangsu sarno bod rima bisingte norok je sanmani o lama bo phaipro abo it solim panse kri jen chungnu thanglang manta ge norok bono hamjagai bod me pore tini oro pura black top hinu ingka bono piece lama hinu ta sangkai bises ke tabo piece lama pura soli tongka samong abon bagi norok chini MLA sarno norok tam sana musung non bukhane bisingte hamza kata tawa ma khabai khobai na bono jing belai kana hamza ko tam bagai hinkai ta tui ma kalai hambai ya kharo gola tini chini sar poldang so kaisa MLA mani bising tei jino lama rikha hinkai on bagai jing khaksang sukta ajo hinkai omti rokno maya buskango norok taibo bono logeri tongnai anorok buba karano busuk hamjak bono kaise osuka hamja buni saia chini hani sibuba kara sing mokol bai nukma bai sa hamko khnama bai sa hamja gai tong kai nukhai jeng tai hamja bai buba kara hamja go hambai Tantarin. Phai đi bài ra. Phai bơi jang phai.